Kardom, kadokave Khristo aphan kekroi rap apor tengjir atum aphan Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nelitum Proverb alo pen, mate Sarlamthe alo pen nelitum lam charli dampo, lapen haladak nelitum aphan Arnam kopisi nangpulo ma, lale nelitum langdam lonang. Kejut apor ke tebok hetlo, ahok. Tangte ilitum lason ahut kopisi klem nangpo ma? Non helo aporlo, nelitum ning kachirui nangji aporlo. Nangli lapen neli ke nonsi ning chirui nangji aporlo. Jongsi nelitum non ning chiruire pulo tangte komantusi ning chiruipo? Ne lason alam kapangbar alam neli nangpupo, neli kechengsi nanglitum aphan ison nangkapangbar alam ke lahelo. Pini arni jongsi nelitum komane kechokchedet abang aphan, mate komane arakial kecho abang aphan jongsi nelitum than pare damlo pulo tangte alangli ke aning nangthiji. Lapen alangli aning nangthisi hastro along ke pulo, cho-unte arlong ta chome pusi ningjeji. Tebonta neli eson ahok alam Bible pen nanglitum aphan nanglangpipo. Lake Sarlamthe angdengpi 14, angdengso 12 along, lapen angdengpi 16, lapen angdengso 25 along nelitum aphan Arnam kopisi pulo ma, nelitum langdam lonang. 14 lapen angdengso 12 along ke lapusonsi pulo. Nanglitum kedambom atovar mepik pusi nanglitum mathaji, bonta lake kithi atovarlo. Laso isivet alamsi ako angdengpi 16 lapen angdengso 25 along toklo. Haladak ta pulo, latum mathaji, latum kedam atovar ke mepiklo. Bonta me halaso atovar ke kithi atovarlo. Tangte nelitum kedambom atovar ke kithi atovarlo ma? Tangte nelitum keklembom atovar ke kithi atovarlo ma? Ahok pensi neli nangthanlang. Ilitum jongsi ning chiruire pulo tangte kejok longle. Hastro along nelitum aphan batai batai Arnam nangkipu dolo. Hemphu Hemphu pu kehang abang aling le kejok longji lapu kali, bonta me Po Arnam aning kehang abang alingsi la longchotji pu. Nelitum langdam lonang. Kipu paso dak arnilo. Kopima, Christian atum jongsi non ning chiruire pute komantusi nanglitum ning chiruipo? Virus pen ta nangli kejok longji. Nangli isi arecho along lang-ik damtha. Isi arecho angdengpi 17 along nanglitum porhi damlo pulo tangte, First King chapter 17, haladak nangli porhi damlote, Elijah aphan langjengsi lang pajun longlo. O aksi alanglitum aphan an pacho longlo. Lapuson akecho longledet ahut sitame alangliphan pecho longlo. Tangte nangli akekroi ke kopilo? Nangli biri kemong pen ajok, nangli hor kejun pen ajok, nangli duma kecho pen ajok nangli rengji ma? Nangli lapuson pen ajok nangli kejok longji ma? Arakial ahormu Khristo Jisu birta keme kaprosar dam ahut, komentune asangho atum aphan pulo ma? To, nonke biri mong sinang to. Lak onglo pusi biri mong sinang, lak onglo pusi hor jun sinang, lak onglo pusi duma hanot sinang pu ningje ilong bak a-Bible along do ma? Neliphan do pulo tangte nangpaklang-iktha. Tangte nangli lapen neli Arnam aron ke karkanji abang komatlo? Tangte nangli Christian lo pu nangli akathe-ang, pathe-ang-edet pen pahong arum bijoiji abang nangli komatlo? Nangli pirthe a-ingti lo pu. Labangso pirthe a-ingti ke nelitum helo. Nanglitum akai a-testimony pen ajok nelitum aphan nangpalamdak ke, lahei kopi ale lo? Nelitum aphan kopusonsi palamdak pulo tangte nelitum prosar damji, kirik damji ahut, halaso adim amonit atum kaningjeje ke, pini neli prosar damlo, prosar along neli pholo, hala ta Christian lo, hala abang ke hor junpik, nangli ke junji ma pu neliphan nang-arjulo, kove choji ma pu nanghotlo, nangsorlo. Ante pini arni nelitum lapuson keklembom pen ajok, prosar kedam atum aphan, birta keme kethan dam atum aphan ko-ansi nanglitum patherakbomlang? Hala kapatherakbom ke nanglitum ke ingti kelamdak abanglo, nanglitum ke kevarcho abang ta kalilo. Kevarcho a-ingti ason ta nanglitum ke manmedetlo. Hastro along pulo, klem tame, pon tame nangkorte aphan patherakdetri pu. Nanglitum nelitum aphan nanglitum akorte pu mathathe ma? Nanglitum jongsi nelitum aphan nangli korte pu mathalo lapen Hemphu Jisu Khristo aphan jongsi nanglitum chikilo lapen Po Arnam aphan jongsi nanglitum pherelo pulo tangte, pini le nangli ning chirui non. Mo penap penap dik ke apor avelo. Coronavirus pen ajok thibomlo. Christian atum thithedetji pu alam nangli mathari. Hastro along nelitum aphan paklangtanglo. Psalm 91 mate lun number 91 along nelitum porhilote thekdam longji. Haladak pulo, nanglitum ari arvi anat bang 1000 amonit kithi ti chodo tahai. Lapen nanglitum ari ar-e anat bang 10000 kithi ti chodo tahai. Bonta nangtum aphan thangthedetji pusi hastro nelitum aphan pulo. Nangli ri arvi anat kedo atum ke komat atumlo, lake kekroikre atumlo. Lapen nangli ri ar-e anat kedo atum ke komatlo pulo tangte, lake kekroi atumlo, lapen lake nanglilo, lapen nelilo. Setame halabangso amonit abang komatlo, nangliphan thangthedetji pu abangke, halabangke kithirthip abang, lapen Khristo Jisu pen chelangpet abanglo. Tangte nangli lapen neli komat abangsi cheplangji ingtunglo. Christian aphansi kithi ongmunak aphaisi kepaklanglo. Bang 10000 an haladak nangjonglo. Anke hala kekroikre atum aphan ke bang 1000 vet. Tangte nangli pen neli ke cherepik nangji aporlo. Jongsi nelitum non cherere lapen ning chiruire pulo tangte komantusi nelitum ning chiruipo lapen komantusi nelitum Arnam aphan kadiya chohangpo, Arnam adung vangpo. Thilot aphi ke lake apor avelo. Ilitum thilot aphi ke karjong ke diya hang un-elo. Nanglitum hastro porhiverlo lapen nanglitum chini pamelo. Kedamtang arni neliphan neli korte atum nangkipu ason son alam dopik lapen alanglitum kaiketa ingnek cholo, ha, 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 nangli lam kethan ke neli bujije, nangli lam kethan ke neli thangta chinine pu, chinine pute nangli nang-arjunon. Nangli inbox along neliphan ne than ingnon, neli bujijedetlo, nangli peklar-ik tha. Setame Arnam alam kaprosar ahut, Arnam alam kethan ahut, Arnam avideo along, Arnam alam along, nangli lam juno kaningjedun lapen lam kechokche alam kaningjedun abangke nangli kechokchevek abanglo. Nangli ke ning chirui nangji abanglo. Neli nangliphan adai nangtinreji abang ta kali, tebonta me Arnam alam pen nangliphan nangthanlo, ning chirui-iknon lapen Arnam aphan pherera, Arnam adung pini le vang-iknon. Penap an ke nangli apor avelo. Non labangso avur kedobom ke komantusi nangliphan nangke-unji ne pu thekthe. Bonta Khristo Jisu pen chelangpetlo pulo tangte labangso avur ke sining along ta nangli lutdun longji. Tebonta me jongsi nelitum non ason plangbomlang, horjunbomlang, ingribomlang, lapen kroihoi, lapen lason ta chok, klem ta chok pu atum an ke Arnam nangpaklangdaklo, lake kithi atovarlo. Nelitum ladak Proverb mate Sarlamthe along nelitum langdam longlo, Sarlamthe 14 lapen 16 along ta kemesen pen nelitum aphan paklangdaklo. To, pini arni nelitum Arnam alam kachethan lapen kaningje aputhak Arnam ahirjume pidonang. Amen.